see Audi vaalus mehi. Hetkel leidub, kui kiiresti seda sõitnud on neli korda. No on jõud olla 350 pluss, nii et... Jaa, ei no edasi on seda mootorit kindlasti aidatud. Et noh, nagu ma ütlesin, et tehasest tulevad nad 215-210 niimoodi sinna kanti. Ma eeldan, et mingi 230 võiks kindlasti sõita. Oleneb, kui suur turbokompressor seal kapotil ennast peidab. Ja saime 199 Audi 200 kiiruseks Tarmo Kevale. Jõud on, peab minema. Tüüpiline nelikne vea rõõm, et tundub taga otsa vastu on maad. Et sumpaad koodi poolt. Jah, selle kohta on hästi palju selline mahlaseid välja, mida ma praegu hakkaks siin... Mul on laps siin ära kütma. Ma jääb kütma, jah. Volvo S70. Tanel Valka. 2,3 türemootor 240 hobujõu. Aga jah, 350 hobujõu kohta kiirus 199. Tundub kummaline. Viitaks probleemidele. Kindlasti. Ah, 99 oli maanuse kiirus. 99. Jah, midagi oli viga. 99.